Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika katu kaba 2 kaji 13 kaw na 17 hta na rai nga ai. Yesu gaw Galile nawng mayan de kalang bai sa du ai. Shawa masha ni shi kaw yen du ma ai rai nna, shi shanhte hpe sharin shaga ya wu ai. Shi garat hkawm wu yang, Ahpe-u a kasha Lewi gaw kang hta ai ginsum e dung nga ai hpe shi mu wu ai. Yesu shi hpe, "Ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Shi rawt nna Yesu kaw hkan nang wu ai. Lewi a nta na shaku e shi dung nga yang, kang hta ai masha ni hte shut hpyit mara kap ai ni law law wa, Yesu hte shi a sape ni hte rau dung nga ma ai. Hpa majaw nga yang, masha law law wa shi kaw hkan nang ma ai. Hparishe ni hta na Chyum laika ka ai sara nkau mi gaw, Yesu hpe shut hpyit mara kap ai ni hte mung, kang hta ai masha ni hte mung, rau shat sha nga ai hpe mu ma yang, shi a sape ni hpe, "Shi hpa rai kang hta ai masha ni, mara kap ai ni hte rau shat sha nga a ta?" ngu mu ai. Yesu dai ga hpe na jang, hkam kaja ai ni gaw tsi sara n ra ma ai, rai timung, machyi ai ni mahtang ra ma ai. Dinghpring ai masha hpe shaga la na matu ngai du sa ai n rai, mara kap ai ni hpe shaga na matu she ngai du sa nngai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Yubak mara kap ai ni hpe Yesu a hpang hkan ai ni tai wa hkra, gara hku galai shai ya lu na kun? Teng sha nga yang, shanhte hpang de sit sa nna jinghku hku ra ai. Dai hpang shanhte hte hku hkau wa ai hte maren, Yesu a nhtoi hpe mung shanhte hpe madun dan ra ai. Hpang jahtum shanhte myit malai lu na myit mada ai hte, shanhte hpe hkam sharang nga ga. Anhte a kaja ai lam hte sumnung shingdi ai lam hpe madun dan nna, shanhte a prat hpe galai shai wa hkra galaw ra ai lam ni hpe galaw ngut ai hpang madun dan ga. Hpang jahtum shanhte myit malai wa lu na matu akyu hpyi ya nga ga. Yesu gaw kanawn mazum lam kaja ai wa rai nga ai. Shi gaw yubak mara kap ai ni hpang de sa nna, kanawn mazum ai hte shanhte hte rau rau lu rau sha ai du hkra rai nga ai. Yesu gaw yubak mara kap ai ni hte kanawn mazum hku hkau na matu, ladat hpe lata la ai lam hta dan dawng nga ai. Anhte gara hku yubak mara kap ai ni hte kanawn mazum ra na kun? Shanhte hte kayau kaya nga ai kun? Bai nna, shanhte a mara hpe raw ya na matu hpyi shawn ai shaloi, anhte mara raw ya ai kun? Shanhte a hkyik hkam ai nta ni hta sha nga na hpe ra sharawng ai masha ni law law nga ma ai. Shanhte gaw yubak mara kap ai ni hpe mung yu kachyi nna n kaw n sawn di nga ma ai. Shanhte gaw n kaja ai hkrit tsang hpa re ngu nna lawan ladan dawdan chye ma ai. Rai tim, yubak mara kap ai ni hpe koi yang gara hku na shanhte hpe galai shai ya lu na rai kun? Yesu gaw Lewi hte kaga kang hta ai ni hpe koi kam ai rai yang, shanhte hpe galai shai shangun lu na n rai nga ai. Shanhte gaw si ai aten du hkra yubak mara galaw na sha rai nga ma ai. Rai tim, Yesu gaw shanhte hpe myit malai lu shangun na lam langai sha re ai hpe chye ai majaw, shanhte hte kanawn mazum hku hkau na matu lata la ai lam rai nga ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai anhte ni yawng hkra mung, tinang makau grup yin hta nga ai yubak mara kap ai ni hpe gara hku mu mada nna, gara hku hkap la let e, shanhte hte hku hkau ai hku kanawn mazum nga ai kun, myit yu u ga.